Madam, who dey here? You get joint pipe? Joint pipe. Make I check. Check, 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 check. Where you? This man! Do fast now. Hey, Oga, no get o. E no dey. No dey. No wahala now. I go check the next shop. Okay. Hey, madam, na lie o. Who be dey thief your cigar here? See. Oga, e do wetin? Hey! Jesus! Oga, so na you dey thief for this neighborhood? God don expose you today. People, make una come o! This man na thief! Madam, you say wetin? Madam, you say wetin happen? This man na thief! You say wetin thief for your shop? He thief my cigar. You no dey show, Oga. Why all this one happen now? Bros, dem dey do plumbing work around here. No worry, we dey do plumbing work. First first, go eat the pipe, flog you. No dey go. Come on, you don't know ya. Get my gift.